ntsej muag Hmoob Nplog ruam noj ntses lwj, ruam tag mus ne, tseem tuaj cem kuv tus Nom Kaub no thiab. Raws li kuv paub nej nyob teb chaws Nplog mas nej tseem noj cov li qav taub thiab. Qav taub na, paub los? Nej noj cov qav taub thiab. Wow my God! Kuv xav peb lo lus, xav peb lo lus rau cov Hmoob Nplog pluag pluag, peb tawm peb xov tooj cua los pheej lam tau lam cem peb na. Xav tias nyias nyob nyias, ib tug txhob thab ib tug. Kuv nyias nyob teb chaws Nplog nej pluag dhau, yog thov nyiaj rau tib zoo thov, txhob cem cem neeg. Kuv nyob kuv, txhob thab kuv. Kuv yeej ncaj nej na, kuv laus lawm tiam sis kuv yog neeg hlub neeg, kuv nyob kuv, kuv hais rau lawv cov ib poj niam thiab ntawd xwb na, es kuv tsis tau thab nej na yom. Es nej nyob nej, kuv nyob kuv, tsis tau thab nej na. Ntsej muag ruam twg yog tias tsis txaus siab, hu tuaj kuv tso Facebook ncauj tuaj ncauj lus tuaj lus, wb sib cav sib ceg. Cov neeg Hmoob Nplog pluag ruam thiab ua cav tsis yeej peb yog Hmoob Amelikas lawv sim neej. Pab nej tu siab. Cov neeg ntsej muag ruam li nej nyob tim teb chaws Nplog noj ntses lwj xwb sav. Mus yuav cov ntses lwj lwj, mus ntaus ntses los ntes tau cov luaj ib nti ob nti. Tib ntawd peb teb chaws no peb tsis kam yuav, peb yuav cov luaj nkaus caj npab thiab ncej puab xwb. Ntsej muag Hmoob Nplog pluag, ntsej muag ruam. Koj tseem cem kuv thiab, kuv tsis tuav leej twg npe na, kuv tuav cov cem kuv dhau los xwb. Tej zaum nej yuav tsum paub, tus tsis tau cem kuv nws nyob nws na, nyob dawb nyob do, ho tus cem kuv ces nws ev mus na. Pluag li pluag, noj cov ntses lwj, kas twb khiav dawb vog tseem muab noj. Ua tsis ntshai tsam muab ej tua los. Pluag, pab nej tu siab. Kuv tsis yog ua ib qho tsis yuav nyiaj, tiam sis kuv pab hlub cov neeg nyob teb chaws Nplog, tiam sis kuv muaj txheeb muaj ze nyob tid thiab. Kuv xav nej tsis muaj tsis tso nrad na. Go get beer for yourself. Yeah. I've been drinking. Yeah. Today you not drinking? I've just been drinking vodka. Oh, yeah? Ntsej muag ruam, ntsej muag Nplog, ntsej muag Hmoob Nplog ruam noj ntses lwj, ruam tag mus ne, tseem tuaj cem kuv tus Nom Kaub no thiab. No way, never. Tsis yeej kuv. Raws li kuv paub nej nyob teb chaws Nplog mas nej tseem noj cov li qav taub thiab. Qav taub na, paub los? Nej noj cov qav taub thiab. Wow my God! Qav taub nej yug los zoo nkauj xwb, nej tseem muab noj. Raws li kuv paub na, Hmoob tsis tuav leej twg npe na. Nej nyob rau teb chaws txom nyem nej txhob tuaj txhaj lai peb na. Peb yog Hmoob Meskas no na, peb tsis vam nej cov Hmoob Nplog ib qho lub rau taw na. Tus rau tes dub no xwb peb tsis vam na. Kuv twb muab nej cov ntsej muag tim nej, nej niam, kuv nyob Looj Ceeb na. Kuv yog ib tug xya nyob Looj Ceeb na, tsis txaus siab nkag tuaj pem Looj Ceeb. Kuv nyob Meskas lawm. You motherfucker, cov ntsej muag Nplog, fuck you, you and don't talking to me no more. But don't walk up quiet no more na. Kuv Hmoob, kuv kab khwb ni pais npab cau. What's up? Nephew just like his uncle. Huh? Nephew just like his uncle. No way. I kill you mom, I kill you dad in Laos too. That's what I hear. Who drop you off? They leave my country. Who drop you off? In Huh? You don't hate country. You want my country, but you right now your country. You want a beer? Motherfucker, pig, fucker. Fuck you, Hmoob Nplog, ntiaj muag pluag, ntiaj muag Hmoob Nplog, ntiaj muag ruam, ntiaj muag teeb teb teeb chaw. Tam sim no pluag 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 pluag, niaj hnub tuaj thov peb nyiaj tsis. Where's your partner at, man? Motherfucker, you. Your roommate. Glad he just like a bitch, man. Cov niag ntiaj muag Hmoob Nplog pluag pluag. Txhua ntau, nej twb tuaj teeb peb lub teb chaws lub ceeb xwb sav. Kuv ua rau lub ceeb thaum kuv yog hu mas 9 xyoo xwb na. Paub lawm. Fucker.